Hola amigos de YouTube, mi nombre es Mario y esta habitación Marvel. En esta ocasión les voy a mostrar la figura de Bulldozer de Marvel Legends del Team Infinita Ant-Man de Hasbro Wave Ultron. Esta es una figura de escala 7 pulgadas, su nombre es Henry Khan, alias Bulldozer o excavador en español, perteneciente al equipo de demolición. Esta figura está fabricada del molde de figuras recientes ya conocidas, como son las de sus compañeros. Para todos los coleccionistas de Marvel Legends, es la primera vez que esta figura es fabricada para esta escala. Había tardado un poco en salir, pero ya la tenemos aquí. Esta pieza en cuanto a estética luce excelente. El plástico base en la mayor parte del cuerpo es color naranja y otras partes están fabricadas en color gris, como es la parte de la cabeza, los puños y los pies. Viene acompañado de un yelmo fabricado en plástico suave color gris que le cubre la parte alta del pecho, el cuello y los hombros, con detalles para que el material se vea como si fuera metálico, además de esferas en la mayoría de mismas que también las trae en las muñecas y la parte del cinturón. En la parte del frente también es de plástico flexible. Bulldozer trae ya su característico casco que completa el yelmo, el cual está bastante detallado para que luzca metálico y se vea tipo medieval. Está bastante bien pintado en la parte color piel que se asoma del casco, la parte de los labios marcados un poco más oscuros, los ojos pintados en gris que se confunden con el color de fondo. Henry trae articulaciones en la cabeza, se mueve de derecha a izquierda, de arriba a abajo, tiene bisagras en los hombros que le permiten girar 360 grados, articulaciones en los bíceps, en los codos, movimiento en las muñecas, solo movimiento giratorio, tiene movimiento en la parte alta del pecho, movimiento en la cintura, un eslabón que le permite movimiento en las piernas, de adelante y de atrás y a los lados, tiene articulaciones en los muslos, movimiento en rodillas, articulaciones en los tobillos, de abajo y hacia arriba y de derecha a izquierda, y movimiento en el empeine. Excelentes articulaciones para poder acomodar a este investidor en su mejor pose del equipo de demolición. Bueno, es una figura muy padre, aquí les dejo la comparación. La última decisión la tienen ustedes de comprarlo o no. Suscríbanse a este canal, no olviden dejar sus comentarios, síganos en Facebook, nos vemos hasta la próxima. Mi nombre es Mario y esta es habitación Marvel, nos vemos.